Anas raziyallohu anhu Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılat. Allah Taala kıyamet günü kim la ilahe illallah da aytsa jana anın jürөгүндө biraz da iman bolsa, anda anı tozokton çıgargıla jana kim la ilahe illallah da aytkan bolsa, je kandaydır bir avalda meni istegen bolsa, je kandaydır bir avalda menden korkkan bolsa, anda anı da tozokton çıgargıla dep öküm kılat. Allah Taala bul ıyık kelmege kanday gana berekelerdi salıp koygon. Eң ele jönököy misal, egerde 100 жаштагы карыя öz ömürün kafirlik jana şirk kılуу menen ötkörüp, andan soň uşul ıyık kelmeni bir ele jolu çınıklasy menen aytkan bolsa, anda al musulman bolat jana anın ömür boyu kılgan günöөлөрü geçirilet. Birok eger kimdir biri iman keltirgenden keyin da günөө kılgan bolsa, andan soň uşul ıyık kelmeni aytsa, anda al pende anın berekesi menen kaçan bolsa da tozokton sözsüz çıgarılat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sırdaşı bolgan Huzayfa raziyallohu anhu aytkan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. Uşunday bir mezgil gelet, gezdemedegi сүрөттөр eskirip, öňü getken syýakty ele İslamdyn da öňü getip kalat. Eç kim orozo, ajylyk, zeket turaluu bilbey kalat. Ahırında uşunday bir tün gelet, Kur'an'da götörülüp, anın eç bir ayatı kalbay alıp salınat. Oşonda avuşka kempirler, bizdin ata babalarımız, la ilahe illallah dep aytışçı ele, biz dağı oşonu aytabız deşet. Huzayfa radiyallohu anhu'nun bir okuyucusu, zeket, ajylyk, orozo jana eç bir din türkükü kalbay kalsa, anda bul kelime kanday jardan beri alat dep surady. Huzayfa radiyallohu anhu un çukpadı. Al dağı oşentip ekinci jolu surady. Kayradan üçüncü jolu suraganda, Huzayfa radiyallohu anhu, kaçan bolsa da, al anı tozokton çıgarat, al anı tozokton çıgarat, al anı tozokton çıgarat, dep жооп berdi. Başkaça aytkanda, İslamdın türküktörün atkarbagandygy üçin jazalanyp bütkөндөн keyin, kaçan bolsa da uşul ıyık kelmenin jardamı menen tozokton kutkarılat. Jogorda keltirilgen hadistin manisi, ıymandın kenedey bir bölükçösü bolsa da, al kaysıl bir mezgilde tozokton çıgarılat. Bir hadiste gelgen, kim la ilahe illallah dep aytkan bolsa, anda kaysı bir günü, kandaydır bir günөөsüne jazasın algan bolsa da, al kelme sözsüz aga jardam beret. Abdullah ibn Amr raziyallohu anhu aytkan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga atlas menen jektelgen jibek kiyim giygen bir ayıldık kişi gelip, sahabalarga, silerdin bul dosuňar Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem ar bir goýçuny jana alardyn baldaryn jogorlatuny, alemi sayapkerlerde çavandesterde jana alardyn baldaryn kemsintүүnü kalayt dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açusu gelip durup, anı jakadan alıp julkudu da, sen özüň aytçı, ahmaktardyn giyimin giyip algan emessiňbi dedi da, andan keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olturdu. Andan soň mınday dedi. Nuh aleyhissalam ölüm aldında jatkanda iki balasını teň çakırıp alıp mınday dedi. Men silerge akırkı nasihatımdy kerez kılam. Eki nerseden saktan kıla, jana eki nerseni atkar kıla. Saklana turgan nerselerden biri Allah'a şirk keltirүү, ekinçisi tekeberçilik. Alemi atkara turgan nerselerden biri la ilahe illallah'ty aytuu. Sebebi eger asmandar, jer, jana alardın ortasındağı bardyk nerseler tarazanın bir tabagına koyulsa, alemi ekinci tabagına ihlas menen aytılgan la ilaha illallah koyulsa, anda kelme koyulgan tabak basıp ketet. Jana eger asmandardy, jerdi, jana alardın ortasındağı büt bardyk nerselerdi top kılıp koyup durup, alardın üstüne la ilaha illallah kelmesi koyulsa, anda kelmenin salmağı oor bolgonduktan alardın bari bir kırapsınıp jok boluşmak. Atkara turgan nerselerden ekinçisi, bul subhanallahi ve bihamdihi. Bul iki söz bardyk mahluklardan namazı, ibadatı jana uşulardın sebebinen bardyk mahluklarga ırıskı verilet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kiyim jönünde aytkandagynyň manisi, adamdın sırtkı görünüşünden anın içki düýnösü bilinet. Kimden sırtkı görünüşünden naçar bolsa,
anda anın içki dünyösü de oşonda ele bolat. Oşonduktan sırtkı görünüştü da jakşı alıp jürüge hareketlenүү gerek. Sebebi içki dünyöda sırtkı görünüşke jaraşa bolat. Oşonduktan sufiler içki dünyönü tazalooga, sırtkı tazalykty darat jana başkalardy saktoga öküm kılışat. Biröler eň başkysy içki dünyö jakşı boluu gerek. Al emi sırtkı görünüş kanday bolsa da bola beret dese, anda al tuura emes. Negizinen içki dünyönün da jakşı bolusu özünçe zarıl. Oşonda ele sırtkı görünüştün dağı jakşı bolusu özünçe gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dualarının biri: Ey Allah, menin içki dünyömdü sırtımdan jakşı kıl, al emi sırtımdy bolsa takwa kıl. Umar radhiyallahu anhu bul duany maga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üýretgen dep aytat. Anas radhiyallahu anhu aytat: Bir jolu Abu Bakr radhiyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemga ötü kapaluu geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapa bolup turganыңды görüp turam, emne boldu dep surady. Al, geçe tünü atalaşagam kaza boldu. Anın akırkı demi çıkkanga çeyin janında olturdum. Oşol görünüşten tasirlendim dep жооп berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem La ilaha illallah'tu aytturuga hareket kıldыңmı dep surady. Abu Bakr radhiyallahu anhu owa dep жооп berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem al kelmeni aytdyby dep surady. Abu Bakr radhiyallahu anhu owa al aytdy dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem andaga beýişke girүү wajip boldu dedi. Abu Bakr radhiyallahu anhu eger bul kelmeni tirүү adamlar okusa anda emne bolat dep surady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bul kelme günöөлөрдү talkalap jok kılat, bir otola öçüröt dep iki jolu aytdı. Kabırlarda jana ölüm aldında jatkan adamdarga tayyiba kelmesini aytуу tuuraluuda köptөгөн hadisterde aytılgan. Bir hadiste janaza menen çoğu La ilaha illallah'tu okugula dep aytılgan. Başka bir hadiste Sirat köprüsünden ötüp bara jatkandagy menin ümmetimdin belgisi La ilaha illa anta manisi senden başka Huday jok degen belgi bolat dep aytılgan. Dagı bir hadiste alar kabırdan turup jatışkanda alardın belgisi La ilaha illallahu ve allallahu fal yatavakkalil muminun manisi Allah'dan başka Huday jok jana ıymandular Allah'a gana tayanışat. Başka hadiste kıyamat günündeki karangylıklarda alardın belgisi La ilaha illa anta bolat dep aytılgan. La ilaha illallah'tu köp okugandın tasiri ölüm aldındagy akırkı dem çıkıp jatkan uçurda da sezilet. Alemi kebir Allah'nın pendelerine ölümde murda ile bilinet. Abu Abbas rahmatullahu aleyhi mınday deyt. Men öz şarım Aşbilada orup jatkan elem. Bir wagtda men ötö köp çoň ar türdü ak, kızıl jana jaşıl tüstögü birele uçurda kanatların jayışıp jana birele uçurda anı jıyışıp jatışkan kanattulardy gördüm. Jana koldorunda üstü jabılgan işinde bir nerseleri var bolgon çoň idişleri var köptөгөн adamdardy gördüm. Alardy görüp bul ölüm belekteri go dep oyladım. Andan soň men tez tayyiba kelmesini okuy başladım. Alardın birösü senin ölüm uwagın gelelek, bul belek ölüm uwagı gelgen başka bir ıymandu adam üçün dep aytdy. Umar ibn Abdulaziz rahmatullahu aleyhi ölüm aldında jatkan ele. Jana al meni olturguzgula dedi. Anı adamlar olturguzuştu. Andan soň al Hey Allah, sen maga bir neçe işlerde öküm bergensin. Men anı toluk atkar algan jokmun. Sen meni bir neçe işlerden kaytargansın. Men alardan toluk saktan algan jokmun. Dep üç jolu uşunu kayra aytdı. Andan soň al, birok La ilaha illallah dep bir tarapka göңül koyup karady. Kimdir biri andan emneni karap jatasız dep surady. Al, adam emes je jin emes bolgon jaşıl nerseler turat dedi da jany çykdy. Kimdir biri Zubayda rahmatullahu aleyhini düşündü görüp andan kabırda aga kanday mamile bolup jatkandygyny surady. Al, menin günöөлөрüm bul 4 sözdün berekesi menen geçirildi dep aytıldı. Birinci, La ilaha illallah menen gana ömürde ayaktaym. Ekinci, La ilaha illallah'tu gana kabırga alıp girem. Üçüncü,
la ilaha illalloh menen gana jalgızlıkta ötkörem. 4. La ilaha illalloh menen gana egeme baram. Abu Zar raziyallohu anhu, ey Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, maga kandaydır bir nasihat beriniz dep suradı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kandaydır bir günü kılsan, anda oşol zamat gününün jaman tasirin getiriş üçün anın orduna jakşı iş kıl dep aytdı. Al, ey Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, la ilaha illalloh'ta aytuuda jakşılıktarga koşulabı dep suradı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, al jakşı işlerden en jakşısı dedi. Eger jamandık kiçine günü bolsa, anda anın jakşılıktar menen juulup ketүүsü belgilүү nerse. Eger çoň günü bolsa, anda al günü ereje boyunça toba kılуу jana keçirim suroo menen je bolbosa murda aytılganday Allah'ın merimdülügü menen keçirilet. Kanday bolgon günde da gününün juulusu degeni al günü amal kitepten öçүүsün jana başka jerlerde de esketilbegendigin düşündüröt. Bir hadiste gelgen, pende toba geltirip geçirim surasa anda Allah Taala al gününü жазган perişteden anı unutturat jana günü kördün günü kılgan butun jana kolunda unutturat. Oşonda ele günü kılıngan jerge da al gününü unutturat. Oşentip bul gününün bir dağı güvösü kalbayt. Gübö bul kıyamat günü adamdın kolu, butu jana başka dene müçelörü jakşı je jaman işler turalı güvölük beret. Jogorudagy hadis uşunday tömönde gele turgan hadis riwayatlar menen dagı tasdiktalat. Al hadislerde günödön toba kılgan adam takır ele günö kılbagan syaktu dep aytılgan. Bul mazmun turalı bir neçe hadislerde gelgen. Toba kılуу degeni kılıngan günöge ötö katуу buşayman boluunu, uyaluunu jana al günönü kelekçekte eç kaçan kaytalabooga bekem niyet kılууну düşündüröt. Başka bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den söz aytılgan. Allah'a kulçuluk kıl, aga şirk keltirbe, jana al senin aldığında turganday çın ıklas menen amaldarыңды kıl, jana özüңdü ölgöndördün arasına koş. Kıyamat günü köölөр köp bolus üçün Allah'ны ar bir taştın jana ar bir baktın janında este. Eger günö kılgan bolsoň, anda anın orduna jakşı iş da kıl. Eger günönü jaşırın kılsaň, anda jakşı işti da jaşırın kıl. Al emi eger günönü görsötüp aşkere kılsaň, anda anın orduna jakşı işti dagı görsötüp aşkere kıl. Tamim Dari raziyallohu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayat kılat. Kim bul kelimeni la ilaha illallahu vahidan ahadan samadan lam yatahiz sahibatan wala valadan walam yakullahu kufuwan ahad. Kırgızça manisi Allah'dan başka ibadat kılууga ılayklı zat jok. Al жалгыз, birö, hiçbir makulukka muhtaç emes. Bardık makuluk ağa gana muhtaç. Al özüne şerik da bala da algan jok jana hiç kim ağa teң emes dep 10 jolu aytsa anda ağa 40 000 jakşı amal kıldı degen soop жазылат. Hadis kitepterde tayyiba kelimesinin özgöçe bir sandarına da arganday çoň paydalary aytılgan. Bir hadiste gelgen, farz namazды okugan uçurunda, ar bir farz namazdan keyin la ilaha illallahu vahdahu la sharika lahu lahul mulku ve lahul hamdu ve huve la kulli şeyin kadir dep 10 jolu aytsaň, anda saga bir kuldu azat kıldı degen soop berilet. Abdullah ibn Abi Aufa raziyallohu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayat kılat. Kim degim la ilaha illallahu vahdahu la sharika lahu ahadan somadan lam yalid ve lam yulad ve lam yakul lahu kufuwan ahad. Manisi жалгыз Allah'dan başka ibadat kılууga ılayklı zat jok. Anın şerigi jok. Al жалгыз eç nersege muhtaç emes. Törögön jok, törölgön jok. Eç kim aga teң emes dep aytsa, anda Allah Taala al pendege 2 milyon jakşı amal kıldı degen soop жазат. Allah'ın meriminin jana jakşılıklarının jamgırı kanday gana kenen, küç jana ubakıt korotpoy ele kiçinekey nerseni okup koyууga 1000 degen, 100 000 degen sooptor berilet.
Бирок biz ушунчалык кайдыгер болуп, көбүнчө ырыскы табуунун, дүйнөнүн артынан чуркап жүргөндүктөн ушундай мээримдүүлүк жамгырынан эч нерсе ала албай калып жатабыз. Чын жүрөктөн аткарылган ар бир жакшы амал үчүн Алла тараптан аз эле дегенде 10 эсе сооп берилет. Ошондой эле пенденин ыхласына жараша сооптор көбөйөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: исламды кабыл кылуунун берекеси менен пенденин исламга чейин ыймансыздыкта кылган баардык күнөөлөрү кечирилет да кайрадан жаңы эсеп башталат. Ар бир жакшы амал үчүн 10 эседен 700 эсеге чейин же болбосо Алла канча кааласа ошончо сооптор жазылат. Ал эми күнөө болсо бирөө эле жазылат. Ал эми эгер Алла ал күнөөнү кечире турган болсо, ал да жазылбай калат. Башка бир хадисте келген: качан пенде кайсыл бир жакшы амалды кылууга ниет кылса, ошол ниет үчүн эле жакшы амал кылды деген сооп жазылат. Эгер аны аткарган болсо, анда ага 10 эседен 700 эсеге чейин жана Алла каалаганчалык сооп жазылат. Алладан сооп талап кылган эле пенде болсо, анда Алланын берешендүүлүгүндө эч кандай чек жок экендиги тууралуу көптөгөн хадистер бар. Ушул эле нерсе таквалардын көз астында болгондуктан, аларды бул дүйнөнүн эч кандай байлыгы аларды азгыра албайт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан: 6 түрдүү амалдар жана 4 түрдүү адамдар бар. 2 амал важип кылуучу, экөө бири-бири менен бирдей, бирөө 10 эсе, дагы бирөө 700 эсе болот. Важип кылуучу 2 амалдын бири Аллага ширк келтирбей өлгөн адам. Ал сөзсүз бейишке кирет. Экинчиси Аллага ширк келтирип өлгөн адам. Ал сөзсүз тозокко кирет. Бири-бирине бирдей болгон амалдар бул жакшы ишке ниет кылуу жана аны аткарууга жүрөк бекем даяр болот. Бирок ал аны аткара албай калган болбосо, ал эми ар бир жакшы ишке 10 эсе сооп берилүүсү эгерде ошол амал аткарылган болсо. Алланын жолуна жихад жана башка амалдарга мал дүйнөнү каржылоо 700 даражалуу соопко ээ. Ал эми эгер адам бир күнөө кылса, анда ага бир эле күнөө иш жазылат. 4 түрдүү адамдар төмөнкүлөр. Кээ бир адамдар үчүн бул дүйнө кенен болот. Ал эми акырет болсо аларга тар болот. Кээ бир адамдар үчүн бул дүйнө тар, ал эми акырет кенен болот. Кээ бир адамдар үчүн бул дүйнөдө жакырчылык, тигил дүйнөдө азап болуп, 2 дүйнө тең тар болот. Кээ бир адамдар үчүн 2 дүйнө тең кенен болот. Бир адам Абу Хурайра разияллаху анхуга келип, Алла Таала кээ бир жакшы амал үчүн миллион эсе сооп берет деп айтканыңызды уккам деди. Абу Хурайра разияллаху анху мындай деди: бул жерде таң кала турган эч нерсе жок. Алла менен ант ичем, мен ошондой деп уккам. Башка бир хадисте: мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кээ бир жакшы амалдар үчүн 2 миллион эсе сооп берилерин уккам деп айтылат. Алла Таала өзү: Алла жакшы амалыңарды 2 эселеп көбөйтөт жана өз алдынан улуу сооп берет деп Ниса сүрөсүнүн 40-аятында айтып жатат. Кайсы нерсени Алла Таала улуу сооп деп айткан болсо, анда анын көлөмүн ким элестете алмак эле? Имам Газали рахматуллаху алейхи айткан: бул сөздөрдүн маанилерине терең ойлонуу жана аларга көңүл буруу менен айтканда гана пендеге ушундай чоң көлөмдөгү сооптор берилет. Анткени бул сөздөрдө Алланын эң маанилүү сыфаттары камтылган. Умар ибн Хаттаб разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: качан пенде бардык сүннөт жана тартиптер боюнча жакшылап даарат алган соң, ашхаду алла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деп айтса, анда ал үчүн бейиштин бардык 8 эшиги тең ачылат жана ал өзү каалаган эшигинен ага кире алат. Бейишке кирүү үчүн бир эле эшик жетишет. Ал эми 8 эшиктин тең ачылуусу бул урмат сый үчүн болот. Бир хадисте келген: ким Аллага ширк келтирбей жана эч кимдин канын акысыз төкпөй өлсө, анда ал бейишке каалаган эшиги менен кире берсин. Абу Дарда разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: ким
la ilaha illallah deb 100 jolu okup jüre turgan bolsa, anda Allah Taala kıyamat günü anın jüdün 14 gündük tolgun ayday jarık kılıp turguzat. Al günü oşonça okugandardan je andan da görürük okugandardan başka hiç kimdin amalı bul pendenin amalından artıgırak bolboyt. Köptөгөн ayatlarda jana hadislerde la ilaha illallah kelmesi jürüktün dağı jüzdün dağı nuru ekendigi bekemdelgen. Takva adamlar bul kelmeni köp okup özlerine adat kılıp alışkandıktan alardın jüzdörü bul düynödele nurlanıp durarı tajribadan ötkön. İbn Abbas radhiyallahu anhu Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılat. Balany süylöy başlagan uçurdele la ilaha illallah dep ayttırgıla jana ölüm altında jatkan adamga la ilaha illallah'ты talkin kılgıla. Mınday aytkanda ayttırgıla. Sebebi kimdin birinci sözü jana akırkı sözü la ilaha illallah bolsa, andan soň al 1000 jyl jaşagan bolsa da Allah buyursa, andan hiçbir günös üçün surak bolboyt. Je al günö kılbagan bolot, je eger kılgan bolsa da toba kılgandyktan günöөлөрü geçirilet. Je bolbosa Allah özünün merimdülügü menen geçiret. Talqin degen söz bul ölüm aldında jatkan adamdın janında olturup la ilaha illallah'ты alda kaytalaganday kılıp ayttırуу gerek. Al oşol uçurda uşunçalık kıyın avalda jatkandyktan anı küç menen ayttırunun geregi jok. Ölüm aldında jatkanda kelmeni ayttırуу ökümü tuuralı mazmun köptөгөн sahih hadislerde gelgen. Köptөгön hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kim ölüp bara jatıp la ilaha illallah'ты okusa, anda anın günöөлörü seldin sebebinen kuruluşlar uragan syakty bolup juulat dep aytkan sözdörü da gelet. Kebir hadislerde mınday mazmunda gelgen. Bul ıyık kelmeni ölüm aldında okuuga mümkünçülük algan adamdan murunku kılgan günöөлörü geçirilet. Bir hadiste gelgen. 200 adam bul kelmeni okuy albayt. Başka dağı bir hadiste ölüp bara jatkan adamga la ilaha illallah'ты azık kılıp bergile dep aytılgan. Dağı bir hadiste gelgen. Kim kaysıl bir balany la ilaha illallah dep okutup tarbiyalasa, anda al suraktan kutulat. Dağı bir hadiste gelgen. Kim namazın daima okup jürgen bolsa, anda ölüm aldında aga bir perişte gelip şaytandı andan kuvalayt da aga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah'ты ayttırat. Tajriba görsetkenдөй, kim uşul kelmeni bul jaşoda köp okup jürgen bolsa, oşonda gana aga kelmeni ayttırуу jеңил jana paydalуу bolot. Çöp satkan bir adam tuuralı okuya aytılgan. Al ölüm altında jatkanda anı kelme ayttırууga hareket kılışat. Al bolsa bul çömele mınça som, al emi bul çömele bolsa tiginçe som dep aytkan. Uşuga okşogon okuyalar Nushatul Basatinde da жазылган jana turmuşta dele köp keziget. Köp uçurlarda pende kelmeni okuy albay kalgandygyna kandaydır bir günөө işler sebep bolot. Ulamalar жазышкан. Apimdi koldonuuda 70 türdü ziyan var. Alardın birösü ölüm aldında bul kelme eske gelbey kalat. Buga karama karşı misvakты koldonuuda 70 payda var. Alardın biri ölüm aldında kelme eske gelet. Bir adam turalı okuya жазылган. Elder ağa ölüm aldında şahadat kelmesin okusun sunuş kılışat. Al, Allah'dan dua kılgılaçı, men anı ayta albay jatam dedi. Aylanasındagılar emne bolgonun suraştı. Al, tarazaga tartuuda ehtiyatlık kılbayt elem dedi. Dağı bir adamdan okuyası aytılgan. Anı da elder kelme aytosun suranışkanda, ayta albay jatam dedi. Emne üçün dep suraştı. Al, bir ayal menden 100 arçı satıp algany gelgende, al ağa jagıp kalıp, anı köpkö tiktigen elem dedi. Uşul syakty köptөгön okuyalar var. Alardın gebirleri Tasqira Qurtabiyada жазылган. Pendenin işi öz günöөлөрüne toba kılıp geçirim suroo jana Allah'dan kelmeni okuuga mümkünçülük berүүsün surap dua kılуу. Ummi Hani radhiyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılat. Eç kanday amal la ilaha illallah'tan jogorу bola albayt jana al kelme eç kanday günöөнü kaltırbayt. Eç kanday amal jogorу bola albagandygy bul belgilүү ele nerse. Antkeni kelmeni okuganga çeyin eç bir amal eç kanday payda alıp kelbeyt.
namaz, orozo, acılık jana zeket, kıskası ar bir amal imanга muhtaç. Eger iman bolsa, anda bul amaldar kabul bolusu mümkün. Bolboso kabul bolboyt. Al emi tayyiba kelimesi özü iman gelmesi bolgonduktan hiç kanday amalga muhtaç emes. Oşonduktan kaysı bir adam imandu gana bolsa, başka hiç kanday amalı jok bolsa da Allah buyursa, kaysı bir wagtda al sözsüz beýişke giret. Al emi imansız adam kançalyk jakşı amaldardy kılsa da, anın amaldary azaptan kutuluğga jetişerlik bolboyt. Hadisin ekinci bölügü, hiç kanday günöönü kaltırbayt. Eger kimdir biri ölüm aldında gana musulman bolup, tayyiba kelimesini aytar zamat ölgön bolsa, anda iman geltirgenge çeyinki kafir abalında kılgan anın bardyk günöөлөрünün geçirilüsü açıqlenerse, al emi eger murdatan ele bul kelimeni okugany tuuralı aytılgan bolsa, anda hadistin manisi mındayça bolat. Bul kelime jürekdördi tazalooga jana koozdooga sebepçi. Oşonduktan kelime göýrek okulgan uçurlarda jürekdin tazalangandygynan tooba kılmayınça jürek tınçybayt. Akırında al günöөлөрdün geçirilüsüne sebepçi bolat. Bir hadiste gelgen, kim uhtar aldında jana uykudan oygongonda la ilaha illallah'tu okuga göngül koyup jürse, anda anı dünýe ahiretge dayardaýt jana anı arganday kıyınçılıklardan saktayt. Abu Hurayra radhiyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılat. Imandın 70'ten aşık kebir rivayatlarda 77 dep aytılgan. Imandın 70'ten aşık butakları var. Alardan en artıgıragı la ilaha illallah duaytu jana, alardan en tömönkü darajası joldogu jolto boluçu taş, jygaç, tikenek jana başka nerselerde alıp taşdy. Uyattуулuk dagı imandın özgöçü bir bölügü. Uyattуулuk özgöçü manili bolgonduktan hadiste eskertilgen. Ankeni al göptügün zynakorluk, uğruluk, jaman söz süýlö, jylaňaçtanu, tildö jana başka göptügün günöөлörden saktanuga sebepçi. Uşul syýakty kordukdy kıyalı kılуунун sebebinen bir neçe jakşylyklardy kıluu zarly bolat. Balkim bul dünýänün jana ahiretden uyaluusy bardyk jakşı amaldaryga bagytdaýt. Misaly namaz, zeket, acılık jana başka amaldar bolsa açyk aýkyn ele. Uşul syýakty ele uyaluu bardyk başka hökümdördi da atkaruga sebepçi bolat. Belgili bir makalda aytylgan, eger sende uyat jok bolsa, anda emne galasan kıla ber. Uşul manide sahih hadista gelgen. Eger sen uyalbasaň, anda kaalaganyňdy kıla ber. Antkeni bardyk pikirler abirdülük jana uyattуулuktan gelip çygat. Eger pendede uyaty bolsa, anda namaz okubasam ahirette kayсы betim menen turam degen oý sözsüz gelet. Eger pendede uyaty jok bolsa, anda al biröөнün bir nerse dep aytgandan emne bolmok ele degen oýda bolat. Eskertүү, jogorku hadiste 70'ten aşyk imandyn butaktary turaly aytyldy. Al jönünde ar türlü hadisler keltirilgen. Göpdögen hadislerde 77 sany jönünde aytylat. Oşonduktan kotormada uşuga basym jasalat. Bul 77'ni çeşmelö turaly ulamalar özünçe göpdögen kiteplerdi жазышкан. İmam Abu Hatim İbnu Habban rahmatullohi aleyhi mınday deyt. Men bul hadistin manisi turaly köp oýlandym. Kaçan men ibadatlardan türün sanaganımda alar 77'den aşıp ketdi. Andan soň men hadislerdi izledim. Hadislerde imandyn butaktary dep özgöçe belgilengen nerselerdi eseplesem, andan dağı az bolup kaldy. Anan men Kur'anga göz saldım. Kur'anda kaysyl nerseler imandyn şagy dep aytylgan bolsa, alardy sanasam, alarda bul sandan az bolup çykdy. Oşonda men Kur'andagy jana hadistegi sandardy birge çogultdum da, imandyn butaktaryny sanap, ekönde teň aytylgan sandardy bir dep esepdep salıştırdım. Anan ekönün jyyntygy, ekönde teň gelgen nerselerdi bir dep sanaganymda, uşul san menen tuura geldi. Oşonda gana men hadistin manisi uşunda ekendigini düşündüm. Qazı İyaz rahmatullohi aleyhi aytgan, ulamalardan bir jamaty imandyn bul butaktary kança ekendigin anykdoo menen alek boluşdy. Alar iştihattın jardamy menen uşul sandar düşünülöt dep höküm berişdi. Birok bul sandardyn kança ekendiginin özgöçe düşünügün bilbegendik, imanga hiç kanday ziyan keltirbeýt. Andyktan imandyn jolju bolary jana bardyk butaktary keňiri belgilүү jana anykdalgan. Hattabi rahmatullohi aleyhi aytgan, Allah jana anın paygambarının ilminde, oşonda ele ıyık şariatta da bulsandar tuuralı toğluk malumat bar.
Oşonduktan bul sandardın kança ekendigin bilböödö eç kanday zıyan jok. İmam Navavi rahmatulloh aleyhi aytkan, Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem bul butaktardan eň jogorkusu dep tawhid, jalgyz Hudaýlуулuk, başgaça aytkanda la ilaha illallah kelmesin belgiledi. Muna uşundan tawhid kelmesi ymandyn eň biýik darajasy jana andan da biýik ymandyn eç kanday butagy jok bolgondukdan ar bir ýmanduga mildetli bolgon negiz tawhid, jalgyz Hudaýlуулuk ekendigi belgili boldu. Butaktardan eň tömenküsü musulmanga toskol boluga yktymaly bar bolgon nerseni joldan alyp goýu. Kalgan butaktar bolsa al ekönün ortasında jaýgaşgan. Alardyn baryn toluk bilүүnün kajeti dele jok. Oşonduktan alarga işenүүnün öz ele jetişet. Misaly, periştelerge işenүү parz, birok biz alardyn barynyn atlaryn bilbeýbiz. Hadisçilerden bir tobu ymandyn butaktary turaly tolugy menen ar türlü kitepterde жазышкан. Abu Abdullah Halimi rahmatulloh aleyhi uşul mazmun turalı Favaidu Minhaj adlı kitepte жазıp çıkkan. İmam Bayhaqi rahmatulloh aleyhi da Şuabul İman degen kitep жазgan. Şeyh Abdul Jalil rahmatulloh aleyhi dağı Şuabul İman degen kitep жазgan. İshaq Qurtubi rahmatulloh aleyhi dağı uşul mazmun boyunca Kitabun Nasaih'ti жазgan. Alemi İmam Abu Hatim rahmatulloh aleyhi özünün kitebin Vasful İman va Şuabihi degen at menen çıgargan. Şurroh Bukhari rahmatulloh aleyhi uşul bölümde bul kiteplerden bardygynyň maňyzyn kıskaça türde çogultgan. Anın emgeginin negizgi natyjasy mındayça, çındygynda toluk iman 3 nersenin birigüsünden turat. Birincisi, jürek menen tasdykdo, başgaça aytkanda, ymandyn bardyk butaktaryna toluk işenүү. Ekinçisi, til menen aytuu jana aga amal kıluu. Üçüncüsü, dene menen amal kıluu. Başgaça aytkanda, ýman butaktary 3 bölükke bölünет. Birincisi, niyetge, işenimge jana jürek amaldaryna baýlanyşgan butaktar. Ekinçisi, til menen baýlanyşgan butaktar. Üçüncüsü, denenin kalgan müçelerine teşeli bolgan butaktar. Ymandyn bardyk butaktary uşul 3 bölükke girişet. Birinci bölük, bardyk akydalardy orap alat. Anın natyjasy 30 nerseden turat. Birinci, Allah'a ýman geltirүү, anın zatyna jana sypatlaryna ýman geltirүү da uşuga giret. Anın jalgyzdygyna jana anın şerige jana anın teňdeşi jok ekendigine işenүү. Ekinçi, Allah'dan başka mahlukdun bary kiyin jaralgan, al gana tübölüktүү ekendigine işenүү. Üçüncü, periştelerge işenүү. Törtüncü, Allah'nın çürgön kiteplerine işenүү. Beşinci, Allah'nın jübergen elçilerine işenүү. Altıncı, tagdyrga bardyk jakşylyklar jana jamandyklar Allah'dan ekendigine işenүү. Jetinci, kıyamat gününün çyndyk ekendigine işenүү. Aga kördögü surak, gör azabı, ölgöndön kийинки kayradan tirilүү, esep kiteptin boluusu, amaldardın tarazaga tartılıusu, jana sırat kıl köprüsünden ötü bardygy giret. 8-nji, beýişke işenүү jana ýmanduu adam anda tübölüktүү jaşoosuna işenүү. 9-njy, tozokko işenүү jana anda azaptyn oor ekendigine, oşondo ele aldagy tübölüktүү ekendigine işenүү. 10-njy, barынан uluu Allah'ny süýүү. 11-nji, başgalardy Allah üçin süýүү jana Allah üçin jek görүү. Başgaça aytkanda ýmandulardy süýүү, ýmansızdardy jek görүү. Buga sahabalardy, özgöçe muhajirlerdi, ansarlardy jana Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den üý bilösün süýүү da giret. 12-nji, Allah'nın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'de süýүү, aga anı sıylap urmatdo, aga salavatlarda oku, jana anın sünnetlerine amal kıluu da giret. 13-nji, çyn ıhlasdуулuk, aga el görsün dep amal kılboo jana iki yüzdülükten saktanuu da giret. 14-nji, toba kıluu, başgaça aytkanda günösü turaluu jürekden buşayman bolup, ekinci anday kılbaganga wada berүү. 15-nji, Allah'dan korkuu. 16-njy, Allah'nın merimdülügünden ümit kıluu. 17-nji, Allah'nın merimdülügünden ümit üzbö. 18-nji, Allah'a şükürçülük kıluu. 19-njy, işenişdүүлük. 20-njy, sabırdooluk. 21-nji, tavazu. Unda çatkanda özün tömön tutu. Buga ululardy urmatdoo da giret. 22-nji, şafkat, jumşaktyk, merimdүүлük. Baldarga merimdүүлük kıluu da uşuga giret.
23-чү тагдырга ыраазы болуу. 24-чү Аллага гана тобокел кылып таянуу. 25-чи текебердиктен жана өзүн өзү мактоодон сактануу. Ага ислахун нас, өзүн өзү тарбиялоо да кирет. 26-чы кек сактабоо. Буга кызгануу да кирет. 27-чи Айни китебинде ушул жер актай калып калган. Менимче ушул жерде уялуу деген сөз болгон. Аны жазуучу жазбай унутуп калган болуусу керек. 28-чи ачууланбоо. 29-чу алдабоо, башкага жаман күмөн кылбоо жана кууланбоо дагы ушуга кирет. 30-чу жүрөктөн бул дүйнөгө болгон сүйүүнү чыгаруу. Ага акчага болгон жана даражага болгон сүйүү да кирет. Айни рахматуллох алейхи айткан, жогоруда айтылгандарга бардык жүрөк амалдары кирет. Эгер кимге дагы бир нерсе калып калгандай сезилсе, анда ал ой жүгүртүп көрсүн. Ал нерсе бул же тигил бөлүккө кирет. Экинчи бөлүк тил амалдары. Алар 7 бутактан турат. Биринчи тайба келмесин айтуу. Экинчи Куран окуу. Үчүнчү илим алуу. Төртүнчү башкаларды үйрөтүү. Бешинчи дуа кылуу. Алтынчы Алланы зикир кылуу, ага истигфар да кирет. Жетинчи пайдасыз сөздөрдөн сактануу. Үчүнчү бөлүк калгандары дене амалдары. Алардын бардыгы 40 бутак жана алар 3 бөлүкчөдөн турат. Биринчи бөлүкчө пенденин өзүнө тиешелүү болгон нерселер. Алар 16 бутак. Биринчи тазалык. Буга дененин, кийимдин жана орундун тазалыгы да кирет. Дененин тазалыгына даарат алуу, айыз, нифас канынан жана жаннабаттыктан гусул алуу да кирет. Экинчи намаз окуу, аны тургузуу, ага фарз, нафил жана каза намаздар да кирет. Үчүнчү садака берүү, ага зекет, фитр садакасы жана башкалар да кирет. Ошондой эле кечирүү, адамдарга тамак берүү, конокту сыйлоо жана кулдарды азаттыкка чыгаруу да ушуга кирет. Төртүнчү орозо кармоо, фарз же нафил болсо дагы. Бешинчи ажылык кылуу, фарз же нафил, ага умра жана таваф кылуу дагы кирет. Алтынчы этикафка отуруу, ага кадыр түндү издөө да кирет. Жетинчи динди сактоо үчүн убактылуу үйдөн чыгуу, ага хижрат, Алла үчүн көчүү да кирет. Сегизинчи назырды, кылам деп ант берген нерсени аткаруу. Тогузунчу антка бек болуу. 10-чу кафараларды, айыптарды төлөө. 11-чи авраттарды, дененин уяттуу бөлүктөрүн намазда жана намаздан башка учурларда дагы жабуу. 12-чи курбанчылык кылуу жана курбанчылыкка арналган жаныбарларды жакшылап көз салып багуу. 13-чү жаназаларга катышуу, ага талап кылынган бардык нерселерин даярдоо. 14-чү карыздарды берүү. 15-чи мамилелерди туура жүргүзүү, сүткордуктан сактануу. 16-чы чындыкка күбөлүк берүү, чындыкты жашырбоо. Экинчи бөлүкчө башкаларга мамиле кылуу, анда 6 бутак бар. Биринчи нике аркылуу арам болгон зынадан сактануу. Экинчи үй бүлөнү эске алуу жана алардын акысын толук берүү. Буга жалданган адамдардын жана кызматчылардын дагы акысы кирет. Үчүнчү ата-энени сыйлоо жана аларга жумшак мамиле кылып аларды угуу. Төртүнчү балдарды жакшы тарбиялоо. Бешинчи туугандык мамилелерди жакшыртуу. Алтынчы улууларды угуп аларга баш ийүү. Үчүнчү бөлүкчө жалпы элдин акысы тууралуу. Ал 18 бутакка бөлүнөт. Биринчи адилеттүүлүк менен башкаруу. Экинчи чындыкты жандаган топ менен бирге болуу. Үчүнчү падышаларга, акимдерге баш ийүү, эгерде өкүм шариатка каршы болбосо. Төртүнчү өз ара мамилелерди жакшыртуу. Буга бузукларды жазалоо жана багилер, мусулман башчыларына баш ийбөөчүлөр менен күрөшүү да кирет. Бешинчи жакшылык иштерде башкаларга жардам берүү. Алтынчы жакшылыкка чакыруу жана жамандыктан кайтаруу. Буга баян жана таблик да кирет. Жетинчи шариат чегинен чыккандарга жазалоо өкүмдөрүн тургузуу. Сегизинчи жихад кылуу. Буга чек араны кайтаруу да кирет. Тогузунчу аманатка кыянат кылбай аны толук аткаруу. Буга хумус, мындайча айтканда олжонун 1/5 дагы кирет. 10-чу бирөөгө карыз берүү жана алган карыздан кутулуу. 11-чи
koşunalardan akısın berүү jana alarga syy görsetүү. 12. Özara mamilelerde tuura жүрgüzүү. Buga adal jol menen akça toptoo dagı giret. 13. Akçany gerektүү jerge korotуу. Buga ısrap jana saraňdyktan saktanuu da giret. 14. Salam berүү jana salamga жооп berүү. 15. Çüçkürүүçüge yarkamukallah, Allah saga ıraýymduluk kılsın dep aytуу. 16. Başkalarda özüňdün jamandygyňdan jana çygymyňdan kutkaruu. 17. Bekerçilikden jana oyun zowuktordan saktanuu. 18. Joldogu zıyanduu nerselerdi alıp saluu. Bular bari 77 butak boldu. Bulardyň gebirlerin bir-birine girgizip birөө kılsa bolat. Misaly özara mamilelerde tuura жүрgüzүү degenge adal jol menen akça toptoonu jana any gerektүү jerge korotuunu girgizse bolat. Uşunday jol menen mından başga da sandardy azaytsa bolat. Oşol sebepti bul sandardy azaytyp 70 jana 67 sandar turalуу aytylgan hadislerge dagı girgizse bolat. Bul sandardy çeşmelödü haftar Buharinin şarhında negizdelgen Allama Ayni rahmatulloh aleyhinin sözün algan. Antkeni al bul nerselerdi ireti menen aytgan. Oşondo ele bul sandardy anykdoody Hafiz İbn Hajar rahmatulloh aleyhinin Fathul Bari kitebinen jana Allama Qari rahmatulloh aleyhinin Mirqat degen kitebinen koşumça paydalarda algan. Ulamalar жазган. Jogorda aytylgan nerseler ıymandyn jalpy butaktary. Adam alar tuuralуу oý jogurtup pikir kılıusy gerek. Eger al sıpatlardan kaysılары özünde bar bolsa, anda al Allah'a şükür kılıusy gerek. Antkeni bardyk jakşylyklarga mümkinçilik anyň gana kabulosy menen bolat. Al emi kaysyl sıpatlar anda jok bolsa, anda aga jetişүүgө hareket kılıusy jana al üçin Allah'dan mümkinçilik berүүsүn surap duwa kılıp turuusy gerek.